La iglesia de San Bernardino tiene mucha historia. Precisamente la encontramos aquí en la torre. Yo siento vértigo, un Poquito, poquito de pero- vértigo, ¿Mm? pero se ve bonita la vista del municipio. La fabricación de las campanas están de 1790 como tal. Sí. Y pues forman parte de la misma historia porque son las que siempre han estado con el templo parroquial. Los sonidos, pues dependiendo del tipo de ceremonia que tenemos. Si tenemos la ceremonia de las exequias, pues vamos a tener un sonido intercalado con el fin de que la gente conozca que va a haber ceremonia de exequias. El trabajo. Y tenemos otro sonido que es el sonido que va más unido entre campana y campana, que es para avisar que hay Eucaristías. Tenemos la campana pequeña que en algún tiempo sonaba con el reloj, que hoy en día no suena, no funciona, por daños y pérdidas de algunas de las piezas.